Tumay küüyün çiftçilik kurumunda 170 gektar baa ekili, onnardan 100 gektar biyaz üzümnär, 70 dä kırmızı. Bu yıl kurum, nicä dä başkası, türlü problemalarlan karşı geler, paylaştı çiftçilik kurumun genel uzmanı Dmitriy Balaban. На сегодняшний день стоимость топлива. Büünkü gün petrol malların payı üüsek, ama erleri işlemää lääzım. Malların paaları pek büük çıkêr. Nesoy ileri dooru işlär gidecek, görecez. Себестоимость продукта получается высокая, а как будет дальше, пока не знаю. Başka kurum Tomay küüyündä iki soy kirez büüder, 8 gektarda. Nicä nışannêêr önderci Valeriy Yalama, beklenärdi bu yıl ii bereket, ama suuk gecelerin beterinä oldu taa iisik. O paylaşêr, ki geçän yıllar Rusiye devletinä bereketi satardı. Şindisä kirezi var nasıl sade devletin panayırlarında satmaa. Проблемы то, что отопления не было, вся проблема, и нет урожая. Вот. Problema onda, ani kuvannar konmadılar çiçeklerä, onuştan bereket taa iisik oldu. Tehnologiyaya görä hepsi işleri geçireriz. Solärkaya da paaları ki o kadar üüseldilär. В это время по 13,40, 13,50, на сегодняшний день 32 лея. Если поделить, то получается, что два с половиной раза почти цена поднялась. 2,3, 2,4 раза. Baurçu küüyündän çiftçilik kurumu 1802 gektar er işlettirer. Orada güzlükleri arpa, papşoy, semiçka, sorgo hem lön büüderlär, annattı kurumun agronomu Arseniy Karaperä. В прошлом году было 103 гектара, попробовали первый год. Bıldır 103 gektar ektik. Bereket yakın 2 ton kablettik. Bu yıl bilmeerim, nesoy olacek. Eer yaamurlar yayarsaydılar, bereket tä olacek. Kimi ekinneri ekmäk için kendilerimizä brakêrız, kalanı satêrız. Оставляем семена нам на посевную массу, а остальное продаём. Kazayak çiftçilik kurumu 2364 gektar er işlettirer, neredä güzlükleri arpa, goroh, papşoy hem semiçka büüder, paylaştı kurumun öndercisi Maksim Kol. Была соблюдена вся необходимая технология для того, чтобы собрать хороший, добрый урожай. Hepsi lääzımnı tehnologiyalar kullanıldı, ki ii bereketi kabledelim. Ama bu yılın hava durumu bizi durgudêr. Bekleniler diil pek ii bereket. И имеем на сегодняшний день вот такие вот результаты. Виды на урожай в этом году не очень оптимистичные по сравнению с прошлым годом. Kıpçak küüyün Pobeda kolhozunda 4700 gektardan zeedä er ekildi. Ama nicä urguladı agronom Vitaliy Hacıbaş, kurumda, nicä dä çoyunda, var problemalar. Надеялись на дожди, но, как сами видите, Yaamurlara umutlanardık, ama var ne var. Bizim kırlar 124 gektar Odesa selekţiyasının dokuzuncu val booday çeşidinnän ekili. Beslemäk malları ne ekmektä, ne dä sora kullanmadık. Verdik sade yapraklara yardım büümektä. Удобрения и при посеве не вносили, и потом не давали. Только давали листовую подкормку. Çadır dolayında ilk hem ikinci grupa boodaylar 40-tan zeedä gektarda ekili. Kurumnar şindän sora toplamak vakıdına hazır, çıkış gibi açıkladı Gagauziyanın çiftçilik bakanın başı Andrey Dimitroglo. Büün biz göreriz Çadır-Lunganın dolayında hepsi tarlaları, güzlüklär gözäl, bu yıla görä gözäl. Var nicä demää, olacek sredniy, bekim biraz taa küçük urojay, ama urojay olacek, hepsi hazırlanêr. Ne lääzım, yapıldı, deyni kabletmää bu bereketi. Büük problema Gagauziyanın çiftçilik kurumnarına deyni o, ani yok nereyi boodayı satmaa, urguladı Andrey Dimitroglo.